Jambo wenu tena, jambo ni mara pili. Mina milamukia kwa jina la Yesu. Fashi yote mtanifuata. Mi mtumishi wa Mungu, Pasteur Jeremy wa ACM, mwenye eko responsable wa hii chaîne ya Shempa TV. Inye kile sel chemin. Njia ni moja tu, Shempa TV. Njia ni moja tu, ni Yesu Kristo ya kwenda na kumbingu. Shempa TV. Voilà. Mungu akubariki sana. Mimi narudia tena kwenu mara ya pili bila kukonkola. Je crois que makamera ndio inaningisha fashi yote mwiko juu ya kusema tuongee kuna mwiki kidogo. Mimi nakuwa tena leo mara ya pili. Je crois niko napita tu mara pili juu nikukumbushe kwa kitu kamoja. Na mimi nasema kishina kietu kia leo kinasema où es-tu? Retourne sur la place. Retourne sur ta place. Où es-tu? Uko wapi? Alléluia. Mungu akubariki sana. Kama tunauliza mui kishina tu kuna kiasema où es-tu? Baki bantu ba mingi leo banachikuta bacha kupotea. Bantu ba mingi bana pa maplasi yabo. Bantu ba mingi ole ya kuikala pa plasi yake wanaenda pa plasi ya mwingine. Écoutez, Biblia inasema wakati Mungu alimuumba Adam na Eve, alimweka pa plasi. Na pa ile plasi Mungu alimuumbia Adam. Biblia kunasema Mungu alikuwa shakuweka plasi moja pale Mungu anaanza kushukia njoo ya kuongea na nani? Na Adam. Mais Adam après avoir mwanamke kumulanda bongo bila alimulanda. Adam alikuta ashina wa kueneana. Na wakati alijikuta washipo kueneana, Biblia inasema alitoka. Na mkutoka kwake Mungu ashikumupate tena. Wakati Mungu alishuka akuye aangalie fuashile Adam anapashi kumkuta, ashikumukute hapana. Njoo anapoze mu Genèse, je crois batatusomea yako kwa sœur Marlène, Genèse chapitre 3 verset 9. Waraka. Nous allons lire dans le livre de Genèse chapitre 3 verset 9. Je lis au nom de Jésus. Amen. Mais l'Éternel appela l'homme et lui dit, où es-tu? Alléluia. Asema l'Éternel appela l'homme et lui dit, où es-tu? Uko wapi? Woko wapi? Est-ce que pale kuna jiplendre ke Mungu ashikubariki? Pale parfois shiwiko ndio penye Mungu alikuweka. Pale kuna jiplendre wewe shuku prophet wewe leo unatokela pasteur. Wewe shuku pasteur wewe leo unatokela bishop. Wewe shuku muimbaji wewe leo unatokela prophet. Wewe shuku bibi wa mtu leo unatokela ndumbu unatoka na babwana ya bantu. Wewe. Où es-tu? Tu n'es pas sur ta place. Tu n'es pas pa place pale Mungu alikuweka. C'est pourquoi tu n'es pas béni. Où es-tu? Yesu anakuuliza leo, où es-tu? Alléluia. Mungu akubariki sana. Où es-tu? Cela veut dire kitu kia kwanza kile tunapaswa kuyua ni kusema kama uko pa place pale wewe haumerite kuya. Kile kitu kunachunga utafanya nini? Au utakipata. Tunaona leo bantu mamingi bako nakombana kuma societe, bantu bako nakombana mu makanisa, unaona bazee bana tafuta ba mweke pasteur poison pasteur akufa. Kile bako natafuta ni place. Unaona bantu ba chef kwa unamwekea dawa akufa, unamwekea nteta kumukulu. Kile unatafuta ni place yako, ndio bako natafuta wewe, place yako. Mais na pourquoi toi tu as quitté ta place? Njoo uende pa place ya mwingine. Tu as quitté ta place. Wako ministre, unatafuta kuwe paka president. Wako nani diakre, unatafuta kuwe paka prophet. Shuikale pa place yako pale Mungu alikuweka wewe. Njoo upate bile Mungu eko nafia kukupatia. Ile baraka yako kama inakuya inakuta wao unapo. Mwingine ataibeba, c'est pourquoi nous tu nateswa shiba mtu ya Mungu. Unanishikia? Donc mtu kama shina pa place yake na asitapata kitu hata kimoja. Mungu ndio alikumba. Ana pa place pale alikuweka. Mama woko mu mariage. Est-ce que uko pa place yako? Hapana mama. Mama uko pa place yako wewe. Hauna pa place yako. Hauna pa place yako. Kama bwana anapata makuta, anakuambia mfue ma projet unajikomportaka je. Kama bwana anatafuta kutuma makuta kwa bandugu yake unajikomportaka je paka kwenu. Hauna pa place yako. C'est pourquoi tu shiba serviteur ya Mungu. Kama mabe anakuwa kutuletea ma problème, tubaombele tuanze mbele kumuuliza Mungu. Est-ce que le problème ni problème ya diakoni shetani ndio alimkwaza nayo swati ni yeye mwenyewe ndio kokozee wa ile trouble. Bible nasema le mari c'est le chef de la maison. Mais wewe unapenda kuwa chef wa maison. Bwana kama nenda 27 jours ya bwana kukolwezi. Donc bwana wako par mois Mungu naye mariage ya 3 jours. Mui 27 jours. Huko na babwana bengine bado usha kuangaje mu 27 jours na ile makuta bwana unakuachia ya ration kuna bebo unabapachia. Hauna tena boko wewe mama. Rudia pa place yako. Rudia pa place yako. Kuma somo élève, il faut akuwe pa place yake, mwalimu akuye pa place yake. Paka vile tunaona tunapanda mubisi, receveur yako pa place yake, chauffeur na yako pa place yake. Bantu ba mingi bako napotesha bujima, ni njoo kutafuta place.
Mais ile place osha kuikimbia. Ni njugu naiona mkimwili au yona mkiroho hapana. Ni njugu naiona mkimwili. Unaona mtu alikuwa na kanisa par exemple kama ni Mukalubu, alikuwa na kanisa kama ni Mkongo, alipenda akafungule kanisa mu Afrique du Sud. Mungu alikuwa kama Mkongo pour que sauver ba Congolais, hapana kupenda kwenda Musidi. Musidi utaenda mlo unaanza kutumika mubara. Ninakwambia vya kweli. Utatumika mubara wewe. Weka bakia paka pa place yako mtumishi wa Mungu. Mungu anambia nini Israeli? Mu Esaïe chapitre 22 verset 19. Mungu anambia nini Israeli? Esaïe 22 19, je lis au nom de Jésus. Amen. Je te chasserai de ton poste. L'Éternel t'arrachera de ta place. Asema je te chasserai de ton poste. Mungu asema nitakufukusha pafwashi. Ni après avoir kufanya bubaya. Adamu kuna bubaya bula alifanya, après kufanya bule bubaya njoo Mungu anaanza anamfukuza. Donc aina Mungu anamfukushi. Yeye ni vile yeye mwenyewe alifanya ili mfukushi. Kama toko na bantu babaya. Écoutez, leo tuko na mambo ya kwa chana. Unaona kama mtu uko pa societe, hata banakosana na mtu tunaona kesho anakuwa kukaji. Mekumisa. Kama unaona bantu banakuazana, mtu uko naacha misa parce que bali mkwaza. Mtu uko naacha malombi parce que bali mkwaza. Leo tunasikia bantu tunasema oh milo wangu inakuwa saba na nilipaka kumisa shitenda kwa ma sœur. Église iko très important. Mon frère, mon papa, ma maman, église iko très important. Na église ishiko ya mabatima, église ishiko ya mabashi, mais église iko l'église là où il y a l'esprit de Dieu. Unanisikia? Ndio bien. Donc mtu il faut arudie pa place yake. Kama mtu achina pa place c'est pourquoi tu unajiperdre. Ndio pale tu unajiperdre leo. Unasikia bien aimé. Ndio pale tu unajiperdre. Unaona mtu ni conseiller tu wabula ndio chipanga avocat. Mimi napendana na sasa mimi nasi huko kwetu kukongoa kuna kwa bantu ba mingi kuna system ya orgueil. Watu wana orgueil mmishikulani. Donc ile orgueil yabo ni ya kusema unaona mtu anapata diplome ya kwanza anaenda ku medicine. Anafika ku medicine kule premier jour yake ya kuingia ku campus anachange jina nasema appelez-moi docteur. Premier jour yake ya kwenda ku droit anachange jina nasema maître. Aya hata kusambisha mambo ya watoto kiloko anakuwa deja maître. Esprit ya orgueil tutoke. Kama esprit ya orgueil inatutoka hatutaharibisha maisha yetu parce que Bible hii unasema Adam kile kilipuse ki Adam atoke pa place yake c'est parce que mwanamke alikuwa kumwambia asema unaona weye kama banasema kama tunakulia hii fruit macho yetu tutafanya itafunguka na après macho kufunguka c'est-à-dire tutakuwa saba Mungu. Donc Adam alikatala kubakia pa place yake alipenda kuwe sa Mungu. C'est pourquoi il a perdu sa place. Unanisikia? C'est pourquoi il a perdu sa place. C'est pourquoi il a perdu sa place parce que anaanza kutamania pa ile fwashi peko impossible yeye kufika. Oh, que Dieu te bénisse. Mungu akubariki sana. Angalia huo enfant perdu wa Biblia wa Mulika. Biblia inasema wakati alitoka nenda na mkurudia kwa kile saa nenda kuharibisha makuta ile alilombaka kwa babake anampartager mali yake anenda anayaribisha. Après kuyaribisha, Biblia kunasema anenda kujiretrouver na kulia chakula ya buchafu. Mais yeye mwenyewe rezome na kwa kumkuya anasema hapana. Pourquoi kwetu kuna kintu kioto babangu kuna kabula chakula na partout. Mimi nianze kutosifani kabudie kwa baba yangu. Hata kama babangu asitanichika kama mtoto wake menibakia hata serviteur, mimi nianze kula yako chakula ya normal. Mais Bible kunasema lorsque l'enfant a accepté de retourner sur sa place. Oh, son père avait vu de loin, mtoto wake kunakuya ida sema babake anafanya nini? Anampokelea anafanya vipi? Mungu anakuchunga fwe na wewe feti. Njoo unasikia Biblia inasema kama mtu mmoja anaokoka kumbingu anafanya feti, wewe unakuchunga kwa Mungu wewe. Urudie pa place yako ya uimbaji. Wao una prophetess wewe. Acha kulanda watu wako muimbaji. Huko muimbaji dada. Njoo tu ile siku ulotaka kwa tu nani mvule inapika vya kweli inapika maana mwana analita mama prophetess. Acha vile dada. Acha vile. Unaweza kuombeana, unaweza kuombeana na mabukweli. Est-ce que kuna bukweli mbele wangu? Pale kuna kuombeana bukweli unabo wewe. Hauna na? On donne ce qu'on a. Mtu akombea mariage anapaswa kuwa naenda baga. Donc acha kupita, acha kudépasser les limites ya mariage, acha kuipita. Leo tunaona frère tout moi qui bien sûr on a kipaja. Écoutez, il a fallu 30 ans d'enseignement ya Jésus pour travailler 3 ans. Mais nous aujourd'hui tu unapenda kutumika 2 mois, donc la formation il y a 2 mois pour travailler 50 ans. Comment ça? Mwenye Jésus Messie atumika alikuwa nani 30 ans iko kwa enseignement, 30 ans. Après 30 ans, njoo Roho Mtakatifu inashuka. Si njoo mwenye exemple yetu. Oh, ministère Joël, oui. Bible kunasema bien, asema à ce temps-là, vos filles et vos fils prophétiseront. Inasema vos filles et vos fils dirigeront. Ndio vile nasema prophétiseront. Kama Mungu ashakupa kazi, acha frère. Unasikia tu nakwambia? Retourne à la place.
Il te faut une place yako wewe mwenyewe. Hapana kubeba place ya mtu mwingine. Leo tu tunateswa. Kongo yetu haina beni parce que kila mtu asipende pa place yake. Unaona leko député kuna penda kuwe president. Uleko president kuna penda kuwe kama ni nani. Donc kila mtu mumakanisa. Unaona mtu uko mzee wa kanisa kuna penda uwe pasteur. Abakiena ni place ile bantu bako natafuta. Mais regardez un peu, Dieu t'a donné place moi iko bien, place ya heshima. Ile wa uichikie wewe. Ile wa uichikie. Unaona mama mwako nenda na mwenzake monsoko, tu ne compares pas même les salaires de ton mari. Ton mari peut-être le salaire yake ni $200, mais unaenda monsoko na ule anafanya mafere. Anauza kama ni kitu anauza $50, anauza diakona na unapenda utoshe 50. Donc maisha ibakia pa place yako. Bakia pa place yako. Unaona sasa kama unatafuta maisha ila aina yako utaishinda, parce que hiyo aina yako utaishinda. Unisikia? Sasa hivi mtu eko kama ni mwarei ana na motoka mais anafia abebe ile bishi kwe, donc abebe tu motoka parfois sasa hii motoka ni yangu au haita kwa yako parce que abifuashike ni kama ni yako deja iko yako, c'est-à-dire place kama ni yako wewe ni yako, unaiwa leo hata ba autorité beko natuweza je, parce que hii place inagalaki kuna jiconcordi na kujikoincide na étoile ya Mungu. Donc kama mtu uko pa place yake, wakati Mungu anatuma baraka yako we iko ifike pale pa place wiko. Donc ni étoile yako kuna kukuia. Kama étoile inakukuia ikikute pa fwashi yako pale deja uko beni. Mais na bantu bako najitoka pa ma place yabo. Étoile yake inaanza kujunguluka. Or bale banakalaka a mesure ya kuutiliser nani étoile ya muntu. Ni bale bantu bako yulu yetu. Bantu saba ba politicien. Un politicien qui vient sur mon quartier, moi, il avec les pagnes de maman, le carton de Thomson, à la pacha, ma carton de Thomson, ma polo, bantu bana voilà, après qu'on voit la question, on va voir ma étoile, anenda ya nanza kulenyena. Voilà un peu. Leo tukunona ba parents, muzazi anazala mtoto yake, anabeba étoile ya mtoto yake, anaanza kuicheza. Parce que l'enfant n'accepte pas de rester sur sa place. Leo tukunona ba pasteur, wewe ndio pasteur, wewe ndio kubeba. Pasteur leo tunakuwa saba vedette bako. Motokele Cristiano ashakuza, pastor fulani aisha kuyuza. Motokele Fali ashakuza, na wewe haina mambo. Mungu analitaka baraka. Mimi tushipende mbele vile vya shiku na maliksi. Nisi tunaanza kufanya mwimbaji wa Mungu unafaka unatosha mwimbo usho vala ngocha. Leo unatukoresha na grief na msaidia Mungu kuni. En tout cas, mimi nakukosea leo reste sur ta place. Bakia pa fwashi yako. Bakia pa fwashi yako. Huko kuchunga kwa wenyewe, huko kwa mkubwa wako, huko kwa semeki yako, bakia pa fwashi yako. Hapana mwenenda na mkubwa wako unachogea semeki yako, bakia pa fwashi yako. Kama uko pa fwashi, abaku asikuwa kumbafu njuu ya kusema niko paka pa poste yangu, jitabandone poste yangu paka na vile baraka yangu itafanya nini? Itafika. Dieu n'est pas injuste et Dieu n'oublie jamais. Nishie njoo watu. Écoutez, Dieu n'est pas responsable kwa mambo yote yanatufashikiaka. Shibe nyenye tuko ba responsable. Parce que lui il a créé tout. Kumbi mpele Mungu ashakumbaka anapatia ba ange ma ordre ke mtu akifanya hivi mpatie baraka yake. Mtu akifanya mais wewe ile saa ange kuna chunga uenesha vile Mungu ashakusema ni wao bienesha. Unaenda leo kwa u prophet, kesho kwa u prophet, haina mu problem. Haide ske batu tubote banikala baba. Fashi unaenda bachi uvumbule kile unekalaka unatoka unaenda. Bakia pa fwashi yako. Bakia pa fwashi yako. Kama uko pa fwashi yako utampendeza Mungu, na kama uko pa fwashi yako baraka yako itafika. Kama uko Mkongo bakia paka Mkongo. Mungu akikwambia uende njoo wewe. Leo ku bantu bengine baritoka mwa Mkongo mu alikuwa kunatumika kuna kakaji ba pasteur bangati baritoka Mkongo mu asema nenda kubiri mu Afrique du Sud. Mais leo wewe tunamshikia sema kuna kunuta maverbe bali yakaende shentemba. Donc Mungu asikumtume nenda pa place ya denyewe anakuta yeye anakuwa esclave. Hapana kusabu ke esclave ni unaona mtu ile basha kuisha mkizazi. Ashikalake kuna ishi maisha yake, kuna ishi maisha ya selo ule metre wake alimuzi. Shiba kutuza kwa Yesu tuanze kuishi maisha selon Jésus. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mimi nakubariki, mimi ni pasteur Jeremy paka vile nilisema kwa mwanzo, mimi ndio responsable wa ACM Assemblée Chrétienne dans le monde Église du Christ. Nilipenda nizungumze kwa huyu mtoto wa Mungu mambo ya kurudia pa place yako. Tutaanza kuongea sana. Numero yangu bali nitafuta konti yangu. Mimi na konti ya bank, mimi na konti yangu ya numero yangu. Numero yangu ya WhatsApp ni 085 62 25 740. Iko deja na compte. Kama kuko namna ya kutusoutenir, unetusoutenir iko haina mbaya hapana, mais Mungu ndio yuko na beba charge yetu. Mungu akubariki sana, tutaonana semaine prochaine. Ciao.